Тустуу саалатыгар киирдэххэ сүүстэн тахса оҕо туста киирээри кулхачыйар. Сорох кыайтарыы кыһытын билэр, онтон сорох кыайыыны билэн уруйданар. Олимпийский чемпион буоларга. Ким курдук олоххо баараҕыный? Лев Павлов. Алмаз Павлов убайын Лев Павлов курдук тустуохпун баҕарабын диэн ыралаах ыччаттар элбэхтэр. Олор үгүстэрэ бу түһүлгэҕэ тустан кутукунайа сылдьаллар. Киселикпин эрээри мен тохпуттан аҕыйахтар Нурбаттан биһи аты тетте олан кэллибит. Бастыы группар свободный этим. Иккис мен көйдүм, бэһис күнүм мен көйдүм. Билигин финалга тахсаары сылдьабын. Ама хөбүлүүр тустугун кимий? Евгений Жорбаев. Дьарыктанан киирбитим. Онтон тобо киирсибиппэр хаттырдым. Тустуохпун баарабын үлэһин. Барларын хотуохпун баарабын. Дьарыктанаары, күстэх буолаары, уонна уонна күрэхтэһиилэргэ кыттаары. Алмаз Манежка СССР спордун маастара, спорт бэтэрээнэ, тренер Спартак Яковлев сырдык кэриэһэр ыытыллыбыт тустуу күрэһигэр Бүлүүттэн, Үөһэ Бүлүүттэн, Ньурбаттан, Сунтаартан уопсайа 159 оҕо кытынна. Спорка үксүлэрэ аан бастаан буһаҕалаан эрээччилэр кыра котокулар, хараҥаччылар. Онон оттон кинилэргэ мин баҕардым бүгүн, олор бүгүн кыайтарыабын, сарсын булгу хотуохтаахпын диэн сыалга эһиги булгу үлэлээн-хамнаан диэтим. Тустуу күрэһэ 2013-14, 2015-16 сыл төрүөх оҕолорго тэрилиннэ. Тэрээһини Спартак Яковлев доҕотторо, үөрэнээччилэрэ, аймахтара көҕүлээн тэрийдилэр. Ону кытта күрэс бирииһин туруордулар. Үөрэнээччилэрэ уонна бииргэ үлэлээбит уонна табаарыстара диэн тэрийдибит. Ыйааһын аайы призовой 2 тыһыынча, бастаабыкка 3 тыһыынча, иккискэ 1 тыһыынча, икки үскэ 5 тимээх. Үгүс кырачааннар саҥа тустар буоланнар кыайтарыы кыһыытыттан ытаабыт элбэх. Онуоха тренердара, төрөппүттэрэ сарсын эмиэ күн үүнүө дэһэллэр. Оннук ээ, мантан баҕар олимпийскай чөмпүйүөннэр күөрэйэн тахсан саха дьонун уруйдатыахтара. Тускуана Горохова, Кабельян Ардамис Сергеев, Сунтаар.